Ini sinyalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, amma ba'du. Sebelumnya kita hadiahkan surat Al-Fatihah dulu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya wasyuhada'i was sholihin wa masyayikhina masyayikhina was sadadina was sadadina. Mu'allif kitab Syahna bil Jawil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sampai di cabang iman yang ke-9 ya. Cabang keimanan yang ke-9. Wa qad ibtuliya rajulun bil judami wa qad ibtuliya lan sak temene den coba sapa rajulun wong lanang bil judani kelawan lara belang. Wa qala laun wis ngomong sapa al atibau pira-pira dokter bi ajma'ihim kelawan sekabehane dokter hina absaruhu nalikane padha ningali sapane atibba ing judam ing rajulun bil judam ma ing rupa ma ing apa atau ma orang ma lihadal marodi ora ana kedue ikilah penyakit dawaun utawi tombo. Fara'ahu mongko ningali sapane mongko ningali ing rajulun wong lanang liya mimbani Ufairin saking kabilah Bani Ufair. Yuqalu den ucapake lahu kedue rajulun min Bani Ufair mau Sa'dun As-Su'ud, aran Sa'dun As-Su'ud. Namanya laki-laki lain tadi itu adalah Sa'dun As-Su'ud. Wa kana lan ana iku indahu ing dalem ngersane Sa'dun As-Su'ud imanun iman azimun kang agung bil hadisi kelawan hadis. Faqala lalu ngendika sapane Sa'dun, ya hadza, he wong lanang iki. Lima krana apa latatibu ora bagus apa nafsuka awak sira. Kenapa kamu itu keadaanmu kenapa enggak baik gitu. Faqala mongko jawab lahu kedue Sa'dun tadi ar-rajulul majzumu. Mengkono wong lanang al-majzulu kang buduken. Lagi sedang sakit kulit lah bahasanya. Innal atibba'a sak temene pira-pira dokter kalu ngomong sapane dokter limaring ingsun laisa ora ana iku li hadhil illati kadue ikilah penyakit dawaun tombo. Faqala nulin jawab sapane Sa'dun mau kadzabat al atibba kadzabat wis goroh sapa atibba pira-pira dokter. Wan nabiyyu hale utawi nabi sallallahu alaihi wasallam asdaku luweh temen minhum luweh jujur minhum saking atibba. Waqat qala lan sak temene wis ngendika sinten nabi fil habbatis sauda'i ing dalem wiji ireng. Fil hab ing dalem wiji ireng. Innaha sak temene habbatus sauda syifaun tombo likul lidain kedue sekabehane penyakit. Wa hadzal daulan utawi ikilah penyakit alladzi nazala kang tumurun apane penyakit bika ing sira min jumlati dzalika saking golongane segala macam penyakit tadi. Ampun toh, enggak boleh encet-encet toh. Boleh di sini tapi enggak boleh encet-encet ya.
Tumakola nuli ngendika sapane Sa'dun mau bukan itu makola tumuli ngendika sapane wong lanang sing loro mau alayya apa nama alayya bil habdis sauda'i wal asal alayya wajib ing atase ingsun bil habdis sauda'i kelawan wiji ireng wal asal lan madu fa khalata lu nyampur sapane Sa'dun sapane laki-laki sing loro mau hadza ing ikilah mazkur bihadza kelawan iki jadi campur antara habatus sauda dengan madu wa talalan mblobori atau mbloyohi sapane Sa'dun bihima kelawan habatus sapane rajul bihima kelawan habatus sauda al madu badanau ing badane wong lanang sing loro mau kullahu ya sekabehane warok sahulan sirae wajhahu lan wajahe ila rijlai sampai sikil lorone kabeh wa tarakau lan ninggal sapane rajul ing apa namanya ing sekabehane mau saatan mangsa suwiji Tuma innahu lalu saat temani rojul iku gosala basu sapane rojul dari kaing mengkono mazkur anhu sangking rojul fangsalahol nuli nglupas atau copot apane loro mau mincilti saking kulite wana batalan tukul lahu kedue rojul jildun kulit akharu kang liya wa adalan balik apane jilid ilama mare perkono kana alaihi kang sebelumnya karena kang ana jilid ngalehi ngatasé mah fata'ajjaba nuli gawok maksudnya gawok itu nuli kagum al atibau pira-pira dokter wan nasu lan orang-orang mingkuwati imaniman saking kuwate imane seseorang huwa kang utayaman iku min ahli hadis saking ahli hadis bi hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kana lan ana sapane Sa'dun mau huwa ya Sa'dun ya stamilu nggunakake sapane Sa'dun al habatus sauda ing wiji ireng mau fikul lidain ing dalam segala macam penyakit yusibuhu kan ngenani apa nida ing Sa'dun hatta idza ramidat sampai ketika sampai nalika beleken apa ainuhum ripate Sa'dun iktahala moko celaan sampai Sa'dun biha dengan kelawan habatus sauda fayabra'u lalu waras sampai Sa'dun min sa'atin sause mangsa sedilut. Nah, ini cerita tentang habatus sauda. Habatus sauda kalau zaman dulu Allah alam ya bentuknya apa, tapi kalau sekarang sudah dibuat pil-pil kayak gitu. Ceritanya dulu ada orang yang sakit buduken, sakit kulit gitu yang nggak sembuh-sembuh orang apa namanya dokter-dokter sudah pada nggak mampu untuk ngobatin gitu loh. Akhirnya udah putus asa, seorang laki-laki yang sakit kayak gitu tadi tiba-tiba ketemu sama orang yang namanya Sa'dun. Lalu nanya, "Kenapa kamu?" kan begitu. Lalu diceritakanlah bahwa dia itu sedang sakit ini yang dokter katanya udah nggak ada obatnya lagi. Nah, terus dia karena tahu ilmu hadis, tahu hadisnya Nabi, sehingga dia berkata nggak mungkin itu. Karena apa? Karena Nabi pernah bersabda bahwa habbatus sauda itu obat dari segala macam penyakit kecuali kematian gitu. Akhirnya terlebih lagi madu yang dimana pernah di apa namanya huwa syifaul linnas gitu kan. Kalau madu itu juga obat bagi manusia kan. Akhirnya dicampur madu dengan habbatus sauda terus di apa namanya diolesin semuanya badannya, wajahnya, tangannya, kakinya semuanya lalu kemudian dibersihin lalu kemudian ngelupas semuanya dan akhirnya sembuh ganti kulit lagi gitu. Nah, ini terus yang Sa'dun tadi laki-laki tadi itu pernah sakit mata belean gitu matanya sakit tinggal dipakein celak aja itu tadi apa namanya pakai habatus sauda dan akhirnya sembuh juga. Habatus sauda rutinkan untuk minum habatus sauda sehari gitu tiga butir wa hubbu ahlil baiti lan mencintai ahli bait kalau ta'ala lan demen ing ahli bait keluargane Kanjeng Nabi. Qala Allah Ta'ala Allah Ta'ala berfirman, "Qul ngucap sira Muhammad la as'alukum orang njaluk ingsun ing sira kabeh alaihi ing atase tablighur risalah ajron ing ongkos ilal mawaddata kecuali demeni fil qurba ing dalam pira-pira kerabat ingsun." Gitulah. Ada apa namanya? Nabi itu nggak pernah minta bayaran dalam dakwah beliau kecuali keluarga-keluarga beliau itu dicintai oleh umatnya. Wa hubbul ansori lan demen ing sahabat Ansor qala Gusdawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayatul imani utawi tandane iman hubbul ansori demen kaum Ansor. Wa ayatun nifaqi lan utawi tondo sifat munafik bughdul ansori
bendu maring wong Ansor. Wa alam lan ngertiya sira anna kullaman sak temene setiap wong nasara kang nulungi sapane man dinallahi agamane Gusti Allah fi ayyi zamanin ing dalem endi-endine mangsa kana mongko tinemu sapane man fi ayyi zamanin kang endi fi ayyi zaman ing dalem dine mangsa kana kang tinemu apane ayun fawa mongko iku fawa mongko utaiman iku minal ansori termasuk sahabat ansor wa huwa utawi man iku dakhilun kalebu fi hadzal hadis. Kemudian selain mengagungkan Nabi, memperbanyak salawat Nabi, terus kemudian itu tadi mencintai keluarganya Nabi, mencintai kaum Ansor, para penolong Nabi kan begitu. Dan kalau tanda iman seseorang cinta kaum Ansor, tanda munafiknya seorang itu nggak suka sama kaum Ansor. Apakah kaum Ansor di kaumnya zamannya Nabi doang? Ternyata di sini Syekh Nawawi mengatakan bahwa setiap orang yang menolong agamanya Allah di setiap waktu kapanpun itu, maka dia termasuk dari kepada kaum Ansor, para penolong-penolong agama Allah. Wal asyiru utawi kang kaping 10 ta'dhimu sya'airi ngegungake pira-pira tandane agamane Allah ai alamati dinillahi yaiku pira-pira tanda agamane Gusti Allah wa minhu lan iku termasuk ngegungake tanda keagamane Allah at-tabahi agung-agungan fil umuri ing dalam pira-pira perkara ad-diniyati kang bangsa agama wa tazyinul masahif lan maes-maesi pira-pira mushaf wal masajidi lan pira-pira masjid. Nah, ini salah satu cabang iman ke-10 yaitu mengagungkan syiar-syiar agama Allah. Syiar-syiar agama Allah itu apa saja? Nah, itu pokoknya intinya adalah bertabah itu mengagungkan urusan-urusan agama. Urusan-urusan agama itu perkara-perkara agama itu ya contohnya adalah ada kegiatan PHBI peringatan Hari Besar Islam itu termasuk kan begitu. Lalu kemudian mushafnya itu dihiasi yang secara nggak mencolok banget ya, masjidnya juga dihiasi sebagai pendorong orang untuk senantiasa membaca Al-Quran, untuk senantiasa untuk senantiasa pergi ke masjid dan gitu. Nah sekarang yang viral itu setiap Ramadan sekarang semenjak ada keputusan untuk apa-apa kegiatan Ramadan itu dengan speaker dalam. Ya, itu yang kita ambil hikmahnya semuanya adalah semua yang terjadi itu adalah atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ya syiar agama Islam itu enggak melulu dengan speaker. Kita sholat berjamaah di masjid itu adalah salah satu syiar terbaik. Nah, jangan hanya dengan alat kita itu lantas baru bisa mensyiarkan agama Islam, tapi dengan perilaku kita yang mencerminkan syiar-syiar agama Allah, yang mencerminkan kita itu benar-benar hamba Allah, itu adalah sebaik-baik syiar akan agama Allah kan begitu. Ya kita sholat 5 waktu berjamaah, qobliyah, ba'diyah kan kemudian kalau sholat sunnah di rumah ya boleh lah kan begitu. Lalu kemudian syiar yang lain kita i'tikaf di masjid, kita baca Quran di masjid, lalu kemudian kita menjaga kebersihan di masjid, semuanya itu masih banyak syiar-syiar yang selain speaker. Wal hadi asyar dan utawi kang kaping 11. Cabang iman kang kaping 11 al ikhlasu yaiku ikhlas. Wa utawi ikhlas iku an-niyatu niat. Qala Allah Ta'ala qala wasdawa Allah Ta'ala wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisin wa ma umiru lan ora den perintah sopone menungso lah illa liya'budu kecuali yen to padha nyembah sopone alladzin Allah ing Gusti Allah mukhlisina hale padha ikhlas. Wal ibadatu utawi ibadah iku amalun ana kalane penggawe wa tarkun lan ana kalane ninggal wakun lan ono sira fi kulli halin ing dalam saben-saben tingkah dzaniyatin wong kang anduweni niat hamidatin kang den puji ma'allahi taala sertane Allah taala yardhai kang ridho ing ing tingkah mau Allahu Gusti Allah maka beserta sira. Cabang iman ke-11 adalah ikhlas. Ikhlas itu yang paling penting itu niatnya. Ikhlas itu yang paling penting niatnya. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, tidaklah manusia itu diperintahkan untuk beribadah
Gitu. Tidaklah manusia itu diperintahkan kecuali hanya untuk beribadah. Apakah beribadah saja? Tidak, tapi beribadah secara ikhlas begitu. Nah, ibadah itu ada kalanya kita ibadah itu ada kalanya kita melakukan sesuatu, ada kalanya meninggalkan sesuatu. Nah, niatnya apa? Kalau kamu melakukan sesuatu niatnya taat sama Allah dapat pahala. Kalau kamu meninggalkan sesuatu kamu niatkan karena taat sama Allah taala maka itu dapat pahala. Semuanya itu akan dapat pahala. Makanya di sini jadilah engkau di setiap keadaan itu mempunyai niat yang baik di mana kita selalu melibatkan Allah di dalamnya. Wa fihi tarkur riya'i wan nifaq dan dalam ikhlas salah satu tanda ikhlas gitu ada kita meninggalkan pamer dan sifat munafik. Arya utawi riya talabu sana'il khalqi nuprih pengaleme makhluk. Wan nifaqu lan utawi nifaq ikhfaul kufri nyamarake ing kekufuran wa izharul islam lan ngetokake ing Islam. Fa idza asna alaika Faida asna mongko ing dalem nalikane ngalem alaika ing atase sira syakhsun wong swiji fi wajhika ing dalem ngarep sira fakul mongko ngucap sapa sira Allahumma ij'alni khairan mimma yaqulun waghfir lima la ya'lamun wa la tu'akhidni bima yaqulun. Allahumma duh Gusti Allah ij'alni mungkin dadekake tuan ing kula khairan ingkang luwih bagus mimma tinimbang perkara yakuluna kang padha ngucap sapane kaum ing mah. Waghfir lan mugi ngapura tuan limari ingsun ma ing sesuatu layak lamun kang ora ngerti sapane kaum ing mah. Wala tuakhini lan ampun natrapi tuan ing kula bima sebab perkara yakuluna kang ngucap sapane kaum ing mah. Nah, termasuk ikhlas itu adalah kita meninggalkan perasaan pamer dan kemunafikan. Pamer itu berharap pujian dari makhluk. Kalau munafik itu kelihatannya di luar Islam, soleh, tapi ternyata di dalam hatinya ada kekafiran. Naudzubillah min dzalik lah kalau munafik lah naudzubillah. Nah, ini yang pamer ini kan begitu. Makanya di sini dijelaskan bahwa jika ada orang yang muji kita, dan muji dengan pujian sesundul langit bahasanya itu maka kita selalu nasihat ya Allah jadikanlah aku lebih baik dari apa yang mereka puji, ampunilah apa yang mereka nggak tahu, lalu jangan hukum apa yang mereka katakan kepadaku. Itu kan doa ini. Allahumma ja'alni khairan mimma yaqulun waghfir lima la ya'lamun wa la tu'akhidhni bima yaqulun. Wa tsani asyar at-taubah. Wasani asyar utawi cabang iman kang kaping rolas atau batu taubat. Qala wasdawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tubu taubato sapa sira kabeh ilallahi maring Gusti Allah qabla an tamutu sadurunge mati sira kabeh. Wa badiru lan akeh-akeh sira bersegeralah bil a'mali kelawan pira-pira amal as-sholihati kang bagus qabla an tusywalu sadurunge den tunggolake sapane sira kabeh. Cabang iman ke-12 adalah taubat. Taubat intinya adalah menyesal. Taubat benar-benar taubat, menyesal, kemudian tidak akan mengulangi lagi, meninggalkan tempat biasanya kita melakukan dosa. Kalau di sini Rasulullah pernah bersabda, "Taubatlah sebelum kita mati, segeralah beramal soleh sebelum kita itu disibukkan dengan hal duniawi." Kita terbesit sesuatu yang baik, segera lakukan sebelum kita itu disibukkan dengan hal-hal yang tidak baik gitu. Wasalis asyar Allahu alam. Semoga bermanfaat. Kita akhirnya alhamdulillah alamin subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.